Assalamu alaikum. Bienvenue dan nou nouvel emision Ramadan Your Homemade Recipe. Ramadan deryer laport e le Défi Média Group ena le plezir propoz zot plizier video ki nou pou fer lor bann ti reset ki zot pou kapav prepare alamezon, ki li swa pou sehri ou pou iftar. Me osi, nou pou ena enn pla prinsipal ki zot pou kapav fer ou dan aswar kan zot pa pe kone ki pou fer pou dine, ou alor li vinn enn meni de Eid. Dan nou premie epizod zordi, nou retrouv nou dan sa somptie kad ki zot pe trouve deryer mwa, kot nou dan Hilton Mauritius Resort and Spa. San pli tarde, nou pou al zwenn nou chef, Mansoura Isani, ki nepli bizin prezante. Se nou exper an kwizinn ki ena plis de 30 an lexperyans. Nou al a sa rankont. Salam aleykoum, Wa aleykoum assalam. Ki manier? Alhamdulillah. Mo bien kontan zordi mo trouv ou, depi zanfan mo get ou lor televizion. Sa fer plezir, alor. Donk, nou nepli bizin prezant ou, ou enn exper an kwizinn depi 30 an. Ah wi, sa fer lontan. Nou bien kontan nou retrouv ou zordi dan enn kad somptie de lotel. San pli tarde, nou pou al dan nou ti lakwizinn. Ok, ok, mo partaz zot enn tipe seki mo savwar fer. Donk, nou retrouv nou dan nou ti kabann, kot nou retrouv Mansoura. Donk, Mansoura, nou pe koumans avek sehri. Toutafe, nou bizin koumans par sehri, sinon kouma to pou gard Reza? Donk, nou pou koumans avek enn poule farsi, seki ou ti explik nou. Non, se pa poule farsi, se enn farata farsi. Ok, dakor. E nou pou koumans par kwa? Nou koumans par petri lapat, parski nou bizin les lapat repoze. Ok, wi. E kan to fer enn farata, ki to servi? Lafarinn. Me ki lafarinn nou sipoze servi? Be la, mo pou fer de melanz. Touzour nou swazir enn bon tip de farinn. E kouma to kone, pena meyer ki Blé d'Or. Donk, nou pe servi lafarinn blans. Vwala. E ki tip de lafarinn kan nou pe fer farata? Se le tip, mo prefer servi milti-izaz. Me si nou pena li? Nou kapav servi le self-raising osi. A se moman la, nou va servi le baking powder. Donk la, mo servi milti-izaz, lafarinn blans, mo pe azout enn tipe baking powder. Savedir to ena de swa. E ladan, mo pe servi greo, ki nou apel semolina. Ok. Sa se la tous senn di reset? Se la tous, setadir pou nou fer li vinn enn tipe pli nourisan, etan done ki nou pou res san manze enn lazourne. Wi, vwala. Nou azout, enn pe pli konsistan. Konsistan. E anmemtan, nou revizit enn farata. Parski nou amenn li enn lot tous, nou gagn enn ti texture enpe revizite. Dakor, ale. Donk la, nou ena lafarinn blans, baking powder, e la nou pe azout semolina, setadir greo. Vwala. E la, pou nou amenn li enn ti tous ankor anplis, nou pa pou al servi dile, nou pe servi enn tipe le an poud. Ok, wi. Vwala. E fer le melanz. To kwizinn enpe, twa, Fatima? Pa souvan, pa souvan. Me li bien interesan. To konn kwi roti, farata? Mo konn li version tradisionel selman. Version tradisionel ki mo'nn aprann avek mo dadi. Donk la, li bien interesan, mo pa ti kone nou kapav met semolina ladan. To kapav azout greo. Wi. Sirtou ki pou sehri, kouma nou Reza pou koumanse defwa 10 er, 11 er, nou fini koumans fer. La, mo ena linpresion li pou bien tini. La, nou azout enn tipe de sel. Sel. Tre pe, hein? Wi. Tre pe de sel. Nou fer tou enn melanz. Dakor. E mo dir twa sa farata la, nou pou farsi li, hein? Wi, vwala. E la, ale, kontigne, oh, nou kontigne. Ale, dakor. Lakwizinn, sa, pa kapav refize. Ale. E la, fer enn pwi. La, nou pou vers enpe delo. Setadir, nou pou vers, pou sa kantite la, li pou apepre enn 200 ml, setadir apepre enn tas delo, enn ti delo tied. Me eski li fer enn diferans si nou bizin servi enn delo so, enn delo a tanperatir normal? Ki ou prefere, ou? Mwa, mo prefer enn delo tied. La. Parski pli to petri li, glian, wi, plis se bon. Ok. Parski kan nou pou les li repoze, li pou sese. Donk, samem ki li inportan ki nou pe koumans avek nou lafarinn avan nou al avek nou poule. Avan nou al avek nou poule. Wi. Kontign tourne. Wi. E sa lapat la, nou kapav prepar li, nou rezerv li lavey, wi, oubien nou kapav farsi li osi, nou freeze. Ok, zisteman, parski gramatin nou pa pou gagn letan pou serye prepar sa, donk nou kapav fer li lavey, aswar, nou koumans li. To trouve lapat la, li bizin koumsa, li bizin inpe glian koumsa. Ok. To kontign petriye ziska li sek. Ki linn absorb tou delo la. Linn absorb delo la, sirtou sa greo la. Me apre, konbien letan nou bizin les li poze? Nou kapav les li poze enn demi-er. Ok. Pli to petri li, pli li pou vinn pli sek. Wi. Apre, to pou les li repoze. La, lerla, mintnan, nou pou azout enn tipe delwil. Ok, wi. Kel kantite? Enn ti kwiyer, nou ena enn ti kwiyer la. Ok, nou kapav azout de ti kwiyer delwil, koumsa, pou li fasilit nou pou fasone. E parfwa, nou trouve li tro glian, ki nou fer, nou azout lafarinn, nou azout lafarinn pou li sek. Non, se pa bien ditou. Ok. E la, kan li glian koumsa, li pou devlope, li pou devlop sa gluten dan lafarinn la. E anmemtan, li pou fasilit nou pou fasone. La nou kouver li, nou les li repoze. Kouver li. Dakor. Nou les li repoze, nou pou al prepar la. Donk, nou bizin les li poze enn 30 minit. Enn 30 minit. Ok, letan sa, nou gagn letan prepar nou prepar nou lafars. Oh, nou pe al fer lafars la, Mansoura? Wi, wi. Ok. Donk, sa mem delwil pou servi? Wi, wi, de ti kwiyer. Ok, dakor. Mem pou sa kantite poul ki nou pou servi la? Se sa mem. Ok, donk se lastis inpe, nou manz enn tipe, nou konsom enn tipe mwins delwil. Mwins delwil. Ok. La, se enn poule ase. Ok. Me mo bizin koup poul, tousala? Non, pa neseser, pa neseser to al koup poule, tousa, aster. To gagn bann poule ki'nn deza ase dan le sase. Ok, sa mem ki ou ti pe dir mwa, Chantecler, Chantecler, to gagn bann poule ase, to trouve, get bann poule la. Wi, wi, wi. Li fran, ok, bann blan. Wi. C'est du blanc du poulet. Blanc du poulet, san okenn melanz ladan. Ok. Pir blan, pir blan. Li fasilit twa. Li fasil, sirtou pou servi, li pratik. Li fasil. Nou azout enn tipe disel, nou pa pou azout tro boukou. Wi. Ale, ouver sa, sa dipaprika. Wi. Nou azout enn tipe dipwav. Nou azout enn tipe paprika. Paprika, se pou rehos inpe le gou osi. Le gou. E lakouler osi. Ok, wi. Li sinp. Nou rousi li koumsa. To trouve le poule kouma zoli? Wi, ok. To kapav servi li pou... Sa mem mo pe al panse, si mo bizin koup poule, al as li, mete aswar, lav aswar, tousa apre. Donk la, se vreman pli pratik. Fasil, fasil, to gagn bann poule ase dan sase. Wi. To kapav fer boukou lafars, samousa, ninport ki lafars to kapav servi. Li bien pratik. Li pratik. Apre, li konzele, nou kapav servi li ninport kan. Ninport kan nou anvi, nou kapav tir li, nou dezele, apre nou servi. To trouve, hein? Wi, wi. Fasil. Fasil. La, nou pou azout enn tipe onion ase. Ok. Ok. Onion ase. Ale, tourne. Onion la, si li pou relev le gou inpe. Relev le gou. Enn prev ki to trouve, li enn bon ingredian. Li enn bon tip de poule ase. E la, nou pe al vreman ver enn reset tre rapid, Mansoura. Rapid, rapid, rapid. Li pa bizin boukou letan, mem. Pena boukou letan pou perdi. Mem, nou kapav prepar li, friz li osi. Ok, wi. E nou fini fer li net, apre nou friz li. Nou fini fer tou, nou pa tro etal li, nou met li, nou ramas li o frizer pou li konserve. Donk, se deza pre. Fasil, fasil. Nou lafars inn pare. La, nou pou al fasonn bann farata. Wi. Ki ti pe repoze. Donk, sa la se nou lafars ki nou bizin les li refrwadi inpe, Mansoura? Nou bizin les li refrwadi. Nou atann li, kouma dir, tou so delo li bien evapore, hein. Li pena tro delo ladan, parski pou li pa fer nou farata vinn mouye osi. Ok. La, si nou anvi azout bann lezot tous ingredian, nou kapav rap karot, nou kapav met inpe epinar, si nou anvi fer li vezetarien, si nou kapav met karot, epinar, peti pwa, mais. Ok. E zisteman, mo ti pou al demann ou, ena dimoun pa tro kontan manz laser lematin pou seri, tro lour, et cetera. Eski nou ena enn opsion inpe pli leze? Lontan nou ti pe manz farata diber. Donk, eski nou ena enn opsion pli leze? Zot kapav met fromaz, oubien zot kapav fer li plain osi, zot met swa Nutella oubien banann frir. Ok, wi, kom lontan, kom mo granmer ti pe prepare lematin pou seri, banann frir. Banann frir avek farata. Nou fer li mem metod. Dakor. Ok. Vwala. Ok. Mintnan, kan nou fini lakwison, ki nou pou azout fromaz. E la, si nou ti gagn enn tipe verdir, enn tipe ditin, ke de... Ah wi, bien sir. Donk la, nou ena kotomili, nou met enn tigit, enn tigit kotomili, nou aroz li, enn ti tous de verdir, kouma dir la. Persi, persi osi. Ok. Bien kolore, nou pla bien kolore finalman. Lake zwayon osi, nou pou bizin... Wi, enn tipe lake zwayon. Ok. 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 La, nou fe inn etinn osi, donk nou les li poze. Refrwadi, refrwadi. La, nou al fasonn nou farata. Wi. La, nou azout enn tipe dwil la pou li pa kole. Sa enn ti astis, sa. Enn ti astis. Pou li pa kole. Ok. Koumsa. Nou, nou ena linpresion ki nou aroz lafarinn direk pou li pa kole. Non. Ok. Ale, grat tete lor mwa. Ok. Met enn tipe lafarinn. To trouve, get nou soz kouma enn lastik, hein. Ok. Sa mem erer ki nou ena tandans fer kan nou trouv li tro lastik, nou azout ankor lafarinn ladan. Non, non, bien petriye ziska li absorb tou. Ok. Konbien farata nou pou gagne dan sa kantite ki nou fer la? Li depan ki groser farata. Wi. Si nou pou fer enn farata enn tipe pli gro, nou pou gagn gro farata. Si nou anvi fer peti peti. Idealman, ki ou prefere? Mo prefer peti peti. Wi. Ah, ok. Pou mwa, pa pe vinn ron koumsa parey, hein? Koumsa, hein. Wi. Ok. Ale, to ti dir mwa to konn belo. Nou pou seye, nou pou seye. Enn tipe lafarinn la. Ale. Ale. Ale, avan to belo, pou to gagn li. Li kapav, li riske vinn mak Moris ar mwa selman. Avan to belo, to fer li koumsa. Etal li inpe. Ok. Ou ena enn ti astis pou bann dimoun ki pa abitie fer farata? Se sa, zot fer li koumsa, hein. Wi. Zot elarzi li avek zot lame. Wi, avan ki nou koumans belo. Avan zot koumans belo. Ah, to kone? Eseye. La. Ena enn lepeser ki nou bizin gete? Non, pa toutafe, parski apre nou pou reaplati li la. Wi. Sa nou pou met lafars. Wi. Nou pou koup li. Koup la. Right. Right? Ok, wi. Ok. La, kot nou met lafars la? Omilie? Tourn zorey. Nou lafars inn refrwadi. Li inportan ki nou les li inpe refrwadi avan ki nou met li lor nou lafarinn. Wi, wi. Hein, vwala. Ok. La nou lafars. Sa nou lafars. Nou pran sa. Nou tourn li la. Ok. Pran isi. Nou tourn li la. Right? Wi, nou konpran li la. Nou pran sa, nou tourn la. Nou pran sa. Li parey kouma dimoun lontan ti pe fer pli kare, me selman nou amenn enn, nou revizit li. Exactement. Right. Apre nou amenn li la. Ok, amenn li la. Amenn li la. Eski nou bizin rebelo li apre? Taler nou rebelo li lezerman. La, taler nou kapav fer li avek nou lame mem oubien nou belo li. Wi. Vwala. Wi. Ah, bien rapid. Rapid. Nou fer enn fromaz pou bann vezetarien. Ah, nepli gagn mak Moris. Wi, sa ki nou pou met fromaz la, nou pou donn li, nou pou fasonn li otreman. Ok. Ok? Ale, donk nou bizin redres so form inpe. La, ok. Setadir la, nou pou koup li koumsa la. Right? Apre, nou ena fromaz. Aster, si nou anvi azout enn tipe onion, enn tipe koriann, tou sa, nou kapav azoute. Nou aroz enn tipe. Enn tipe de kouler osi, non? Enn tipe onion ase. Enn pe de saver. Enn pe de saver. Si nou anvi met enn tipe pwavron osi, nou kapav rape, nou met pwavron. E nou kapav servi enn pwavron griye, enn tipe lay griye. Apre, nou tourn li koumsa. Nou amenn tou sa bann bor la koumsa. Wi? Wi. Right? Ok. Wi. Nou amenn tou sa bann bor la koumsa. Li vinn koumsa. Vwala. Lerla nou les sa oba. Nou pliy li koumsa la. Se enn stil de naan. Enn stil de naan. Ale, nou met enpe lafarinn, nou tourn li. Ok. Nou kraz li? La, non, taler nou pou kwi, nou pou belo li, nou pou kwi. Hein. Ok. Ok? Wi, bien sinp. Sinp. Blédor, ma promesse de réussite. Les meilleurs moments, ce sont ceux que nous avons partagés avec les nôtres. Malgré toutes les épreuves et les contraintes, nous sommes restés unis et reliés plus que jamais. Nous avons surmonté les difficultés en les transformant en instants de bonheur. Nous nous sommes surpassés, alors partageons tout ce que nous avons de valeur. Raffermissons nos amitiés, créons avec nos proches ces moments intenses. Partageons ces moments inoubliables ensemble. Eagle Brand. Restons unis. Ronix is a German tool brand. Donk, mersi zot ankor pe swiv nou dan nou emision Ramadan, Your Homemade Recipe avek Mansoura Isani. La, toutswit, nou pou kontigne, nou fini prepar nou bann farata. La, nou pou al kwi zot, Nou pou al kwi, la, nou bizin belo, nou bizin belo li. Fini fasone. Wi. La, mo pwalon inn deza so, mo servi enn pwalon ki pa kole. Wi. Me si nou ena nou tawa ki nou abitie servi, nou kapav servi seki nou abitie. Enn non-stick, enn non-stick, pli bon. Ok. La, Mansoura, nou bizin pa fer li tro plat. Wi, parski li pou bizin ase konsistan pou nou kapav, la, mintnan to retourne. To rebelo li lezerman. Lezerman, ok. Parski pou nou lafars pa kas nou farata. Ok. Sa, nou fer li peti, nou kapav fer li pli gran osi. Se o swa. Dapre nou lapeti. Dapre nou lapeti. La, nou pwalon inn deza so. Wi. Nou pou met nou farata. Anou les li kwi, anmemtan fasonn lezot. Ok. C'est déjà prêt, Mansoura, en quelques minutes. Et quel parfum! Ah. Domaz ki nou bann telespektater pa pe gagn sa parfin ki nou pe gagne la. Donk, mersi pou zot pe swiv nou reset. Donk, nou rapel zot ki sa emision la, li sirtou posib gras a nou bann partner e sponsor. Donk, zordi sa reset ki nou fer la, la, nou ti ena Blé d'Or, Chantecler, Eagle Brand, me osi nou bann sponsor kom Eye to Eye Optical, Maison Dawa, M Tulsidas, ki nou trouv sa zoli rob lor Mansoura la zordi. E osi dan sa kad somptie ki zot pe trouv deryer nou, ena lamer, tou la nou dan Hilton Mauritius Resort and Spa. Donk, Mansoura, nou fini fer nou farata farsi, me ki deziem opsion nou kapav ena pou sehri gramatin, nou leve, nou inpe prese? Wi, ena boukou dimoun, zot bwar inpe greo. Wi, se vre. Parfwa zot fer li ase epe, me laplipar dimoun, mo krwar, zot kontan bwar li inpe likid. Wi. Nou kapav prepar enn ti greo pou zot. Ale, nou sey sa. Nou ena semolina, greo. Ok. Nou griy li avan. Li inportan ki nou griy li. Li inportan ki nou griy li pou li aport inpe gou. Dakor. E enn fe inpe for? Nou griy li lor enn fe mwayin touzour. E la, si nou pran enn gro kwiyer, dizon de kwiyer a bous de greo, nou ena enn lot ti opsion osi, nou kapav azout enn ti kwiyer ground rice. Ok. Wi, sa osi aport li enn plis. E li vinn pli konsistan an mem tan. Konsistan, wi, wi. Donk, sa osi donn sirtou pou sehri, nou pa regagn fin ase vit. Nou kapav met enn tipe ground rice ladan. A ki moman nou bizin azout ground rice? Setadir nou melanz le de ansam. Kan nou pe griye. Kan nou pe griye. Dakor. La, se pre? Fini. Vwala. Wi. Aster, dan sa mem resipian, nou azout dile. Parski la, nou bizin al bwi inpe, nou bann, la, nou azout dile. Wi. Donk, Mansoura, ou'nn dir mwa nou azout enn gro kwiyer badam. Badam an poud. Ok. Nou les li bwi ladan. Nou les sa badam la bwi avek nou azout enn tipe rezin. Ok. Nou les rezin avek badam bwi. Parski kifer nou met rezin la, rezin la osi, li pou evit nou azout tro boukou disik. Disik, egzakteman. Li pou sikre li. Nou ok la, nou va kontigne? Ok. Se vre, donk nou gagn enn sikre natirel ladan, avek le, wi. Sa, si nou anvi evit le sik osi, nou kapav azout dimiel. Nou les li bwi lor enn peti fe pou nou gagn enn le badam, koumsi. Ok. Wi, enn koumans bwi. Kan to trouv rezin koumans gonfle, to kone li'nn bien bwi. Ok. Donk, enn ti astis ki Mansoura pe donn nou, wi. La, dan sa dile la, nou kapav azout sa greo ki nou ti fini griye. Nou deley li. Wi. pou kan nou vers li dan nou dile isi, li pa fer grimo. Ok. La, nou azout li dedan. Wi. Nou kontign tourne pou li pa fer grimo. Nou azout enn tipe elayti an poud. Kel kantite lor la sa? Enn ti kwiyer. Enn ti kwiyer mem? Wi. Wi. Koumsa, sa va? Wi, wi, sifi. Si nou pa anvi azout elayti, nou kapav azout enn tipe lesans amann oubien enn tipe lesans lavani. La, li vreman sak dimoun so preferans. So swa. Ok. Li ena enn swa. E sa, li enn opsion ankor pli sinp pou sehri. Wi. Kot nou met li dan enn tas, nou bwar. Nou bwar, li pli fasil. Wi. Nou azout enn gro kwiyer disik. Enn gro kwiyer disik. Sa, li selon nou gou. Wi. E la, parey kouma ti pe dir, nou kapav ranplas li par Par dimiel. Par dimiel. Li ankor pli bon. Wi, li bien sinp. Wi, li fini epesi. Tre, tre rapid. Li rapid. E la, nou pou rezerv li, nou pou bwar li, nou atann li fre, kan li pou refrwadi, li pou vinn enn tipe pli epe. E si ena dimoun kontan bwar li so, li bwar li so, e oubien si anvi li enpe pli epe, hein. Wi, wi. Donk la, nou pou les li refrwadi enn tigit. Enn tipe. Nou ena enpe dat. Nou kapav koupe, nou met lor la. Sa, se sera enpe plis la dekorasion ek an mem tan enn ti sikre avek li. Enn ti sikre, e sa osi dat osi pou aport boukou lenerzi. Wi, wi. Donk vwala enn ti reset fasil. Anfet, de reset fasil pou sehri. Enn douser e E fasil a fer lematin. Donk, mo espere sa bann ti reset la pou ed zot mie prepar zot Ramadan ki pe koumanse dan kelke zour. Nou profit osi sa lokazion la pou remersie nou bann sponsor. Entre autres, nou ena Blé d'Or, Chantecler, Eagle Brand Spices, Eye to Eye Optical, Maison Dawa, M Tulsidas ki inn abiy Mansoura zordi. Vwala. E dan le kad somptie ki nou ete zordi, Hilton Mauritius Resort and Spa. Vwala, nou swet zot enn bon Ramadan e Ramadan Mubarak. Nou retrouv nou dan prosin epizod. Blé d'Or, ma promesse de réussite. Les meilleurs moments, ce sont ceux que nous avons partagés avec les nôtres. Malgré toutes les épreuves et les contraintes, nous sommes restés unis et reliés plus que jamais. Nous avons surmonté les difficultés en les transformant en instants de bonheur. Nous nous sommes surpassés, alors partageons tout ce que nous avons de valeur. Raffermissons nos amitiés, créons avec nos proches ces moments intenses. Partageons ces moments inoubliables ensemble. Eagle Brand. Restons unis. Ronix is a German tool brand.